Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pada minggu yang dahulu kita membicarakan rukun puasa. Disebutkan bahwa rukun puasa ada dua macam. Yang pertama adalah niat. Niat itu merupakan kelakuan hati. Adapun yang di mulut kita mengucapkan nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala, itu adalah sunat. Tapi yang ianya di dalam hati sahjaku puasa besok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala. Itu dalam hati. Waktunya mulai urang azan maghrib. Mulai azan maghrib tu sudah boleh berniat sampai imsak atau 10 menit sebelum azan subuh. Itu waktu berniat. Dan disunatkan pula kita berniat pada malam pertama bulan Ramadan, niat sahjaku puasa satu bulan Ramadan penuh karena Allah Ta'ala. Sahjaku puasa satu bulan Ramadan penuh fardu karena Allah Ta'ala. Itu sunat malam pertama diniatkan demikian. Kemudian rukun puasa yang kedua, tarku mufattir, meninggalkan yang membatalkan puasa. Nah, itu rukun yang kedua. Meninggalkan hal-hal yang membatalkan puasa. Yang membatalkan puasa itu nang apa-apa? Yang membatalkan puasa itu yang pertama riddah. Riddah artinya apa? Memutuskan Islam, baik dengan niat atau perkataan atau perbuatan. Murtad artinya. Baik dengan niat. Misal waktu puasa, seseorang ini dalam hatinya ada begeritik, jakanya ada urang menyuruh aku bakapir, aku bakapir. Dalam hati begeritik demikian. Nah, sudah kafir inya. Sudah murtad. Puasa batal kalau parhatan puasa. Atau dengan perkataan. Contohnya banyak nih. Ada dalam kitab spesial ngarannya Qawati'ul Islam. Itu kitab yang memuat khusus yang bisa memutuskan Islam seseorang. Perkataan contohnya, kalau aku ada maambil itu, aku wani keluar pada agama Islam. Padahal inya ada maanu. Nah, ini murtad. Kalau parhatan puasa demikian, batal puasanya. Atau dengan perbuatan. Nah, perbuatan seperti misalnya sujud kepada matahari, sujud kepada berhala. Nah, itu termasuk perbuatan. Kalau demikian waktu puasa, murtad, puasanya otomatis batal. Yang kedua yang membatalkan puasa adalah haid, nifas, dan melahirkan. Yang ketiga membatalkan puasa adalah gila. Gila walau lahzah, walaupun sekejap gilanya itu, otomatis inya batal puasa. Yang keempat yang membatalkan puasa adalah al-igma was sukru idza amma jami'an nahar. Yang membatalkan puasa yang keempat itu adalah gila babi atau mabuk sepanjang siang. Batal puasanya. Kalau mabuknya satumat saja, kada apa-apa. Atau gila babinya satumat aja, kada apa-apa jua. Yang kelima, yang membatalkan puasa adalah al-jima, bersetubuh, membatalkan puasa. Yang keenam, yang membatalkan puasa, wusulu ainin min manfadin maftuh ilal jauf, sampainya benda, sampainya benda dari lubang terbuka ke dalam rongga. Sampainya benda dari lubang yang terbuka ke dalam rongga. Lubang terbuka berapa buting kita bisi? Lubang talinga kiri kanan, lubang hidung dua buting kiri kanan, mulut lawan kubul dubur. Itu lubang lima macam yang terbuka. Nah, kalau ada benda-benda yang sampai ke situ, ke dalam rongga, itu membatalkan puasa. Kalau mata, kada termasuk. Misal kalimpanan, batal lah puasa? Kada masuk, kada batal itu. Kenapa? Karena mata bukan lubang yang terbuka. Orang basuntik bulan puasa, batal lah? Kada batal. Kenapa? Karena memasukkan kada di lubang yang terbuka. Kecuali suntikan ini untuk mengenyangkan, nah itu batal. Suntik kanyang itu batal. Dan ada batas-batasnya. Talinga, misal masuk benda ke dalam talinga, itu kada tentu batal, ada batasnya. Bila sudah sampai ke gandang talinga, di dalam talinga ada gandangnya. Bila tacucuk nitu meringap. Nah, bila sampai ke situ, hanyar batal. Mun di muhara ni haja, kada batal. Hidung, hidung tu ada batasnya. Batasnya khaisum. Khaisum tu bila kamasukan banyu kita belangsangan. Nah, sampai ke situ batal. Mun di muhara hidung sini haja, kada apa-apa. Mulut ada batasnya. Batasnya di mana mulut itu? Makhraj kita menyambat kha. Nah, di sini kan tenggurukan artinya. Bila sampai ke situ ada benda masuk, nah itu batal. Di kubul atau dubur itu ada batasnya. Batasnya di mana kubul dubur itu? Batas nang kada wajib dibasuh bila kita beistinja. Kita beistinja itu kada batal puasa. Tapi bila kita membasuh sesuatu nang kada wajib dibasuh, nah itu batal puasa. Memasukkan benda liwat batasnya. Nah, ini masalah nang paling banyak. Umpamanya kita mandi, mandi parahatan puasa, mandi bakubui, mandi kapala bakubui lawan banyu, lalu kamasukan banyu dalam talinga, apakah batal puasanya atau kada? Mandi bakubui kapala sehingga masuk banyu ke dalam talinga, apakah batal puasa atau kada? Tergantung mandinya. Kalau itu mandinya mandi yang diperintahkan, seperti mandi junub umpamanya, atau mandi handak pergi ke sembahyang Jumat, mandi kepala kan, termasuk banyu kada sengaja ke talinga, nah kada batal puasanya, kada batal puasanya. Tapi kalau mandinya mandi nang kada diperintah oleh agama, mandi bedingin-dingin aja, bakubui kapala nah, ka talinga masuk, nah itu batal puasanya. Lawan mandi benyalam di batang banyu, nah benyalam mandi, kamasukan banyu, batal, walaupun mandi junub, walaupun mandi nang diperintahkan. Jadi lain, beda. antara mandi benyalam lawan mandi bakubui kapala. Kalau mandi bakubui kapala, kamasukan talinga, kada papa, asal mandinya mandi nang diperintah, mandi sunat atau mandi wajib. Kalau banyalam batang banyu, nah, nitu masuk banyu ke talinga, mandi nang wajib kah, mandi nang sunat, tatap batal puasanya. Yang ketujuh, yang membatalkan puasa adalah al-istimna, mengeluarkan air mani. Dengan apapun caranya, sengaja mengeluarkan air mani. Nah, itu membatalkan puasa. Yang kedelapan yang membatalkan puasa adalah mengeluarkan isi perut, muntah, sengaja muntah. Kalau kita sengaja memuntahkan isi parut ini, keluar inya pada parut, tabulik kada tabulik, batal puasa. Tabulik kah nang ka dalam pulang atau kada kah, tetap batal puasa kalau sengaja memuntahkan. Tapi kalau kita kada sengaja memuntahkan, muntah saurangannya, itu kada batal amun kada ada nang tamasuk pulang ka dalam. Nah, ini bedanya. Orang nang menyengaja muntah, batal puasa. Muntah sengaja, dimuntahakan, batal. Walaupun kada tabulik ka dalam tenggurukan, tetap batal. Tapi kalau orang muntahnya itu kada sengaja, kada kawa maarit lagi muntah, nah, amunnya rasanya rasa kada tabulik ka dalam rongga, kada batal puasanya. Nah, jadi rukun puasa nang kedua adalah meninggalkan hal-hal yang membatalkan puasa tadi, delapan macam yang membatalkan puasa. Nah, kemudian lagi sunat-sunat puasa. Artinya bila kita lakukan ini, puasa kita bertambah nilai pahalanya. Yang pertama, ta'jilul fitir iza tayaqqanal ghurub. Menyegerakan berbuka bila sudah yakin tenggelam matahari. Menyegerakan berbuka puasa itu sunat kalau sudah yakin tenggelam matahari. Amun kada yakin, jangan. Nah, menyegerakan buka. Umpamanya ragu-ragu, ini buka kah sudah hari ini, urang ini balum kah? Nah, ragu-ragu. Buka haran ai. Tuntung inya buka puasa, hanyar urang bang. Nah, ini puasanya batal. Puasanya batal. Lain hal kalau kita ragu-ragu imsak. Ini imsak kah, balum kah? Imsak kah, balum kah? Ragu-ragu, masa aku balum ini minum. Kalau ini sudah imsak, nah tuh kada apa-apa. Kada apa-apa nih tuh. Nah, jadi ada perbedaan antara ragu-ragu berbuka puasa dan imsak. Sunat menyegerakan berbuka puasa bila sudah yakin matahari tenggelam. Yang kedua, sunat basahur. Nang ngaran sahur itu nang kaya apa? Sahur itu artinya makan atau minum mulai tengah malam sampai mendekati imsak. Itu sahur. Makan kah, minum kah, barang aja. Itu sunat. Kemudian lagi sunat puasa jua melambatkan sahur. Jangan basahur pukul 2, kasungsungan. Pukul 3 masih kasungsungan. Pukul 4. Pukul 4 sahur. Itu sadang. Tapi jangan terlalu lambat banar pulang sahur, parak imsak sudah. Nah, بحيث لا يفحش التأخير. Disunatkan kita melambatkan sahur, tapi jangan sampai lambat banar. Nya pukul 4 tuh masih sampat, masih luas. Kemudian lagi disunatkan berbuka itu atas rutab. Nah, rutab tuh kadada di sini, kurma nang masak sapanggal. Kurma sapanggal hijau, sapanggal habang. Itu jakanya kawa buka puasa lawan itu. Amunnya itu kadada, فبسر, busur. Busur ni kurma nang masih hijau sebigian. Kadada jua nitu, فتمر, hanya tamar, kurma nang habang sabigian atau hirang sabigian. Kadada jua nitu, فماء زمزم, air Zamzam. Kadada jua, فماء, banyu putih. Kadada jua, فحلو, sesuatu nang manis, nang kada dimasak ulih api. Anggur misalnya, mangga manis. Kadada jua sesuatu nang manis nang dimasak liwat api. Napa kira-kira? Kuih lam manis. Itu iritannya. Yang kalima, disunatkan berdoa. Berdoa. Doa nang biasa masyhur sudah. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. الحمد لله الذي أعانني فصمت ورزقني فأفطرت. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. Pabila badoa ini, tasarah sebelum buka puasa atau sesudah buka puasa. Arti sebelum buka puasa tu napa maksudnya? Bebunyi dauh. Nah, اللهم لك صمت وبك آمنت. Habis cap makan. Mun imbah makan pang kaya apa? Imbah makan kurma, imbah makan kurma sabigi hanyar اللهم لك صمت. Jangan bamakan nasi. Kelambatan doanya. Sunat. Sunat puasa lagi apa? تفطير الصائمين, membukakan puasa orang lain. Ini pahalanya luar biasa. Dan kada kawa dihurupi lawan napa-napa. Misalnya, orang ada maunjuk duit, nah, atau maunjuk gula, ini sagan orang berbuka puasa. Tahu-tahu habis bulan Ramadan, tasisa lagi ada gulanya. Bolehkah ini diberiakan ke yatim? Kada boleh. Kenapa? Karena pahalanya lebih ganal membukakan orang berbuka puasa. Boleh dijual, duitnya sagan nukar Quran dibagi-bagi, kada boleh jua. Karena pahalanya masih kalah lawan membukakan orang puasa. Jadi gula tu ditahan sampai tahun dudi kena pulang Ramadan hanyar dipakai. Kaya itu aturannya. Karena pahalanya kada ada yang lebih tinggi daripada itu. Pahalanya lebih tinggi daripada, kada ada lagi. Itu paling tinggi pahala sudah membukakan orang puasa. Sunat puasa jua الاغتسال من الجنابة قبل الفجر. Mandi janabah sebelum imsak. Sunat. الاغتسال كل ليلة من ليالي رمضان, termasuk sunat jua mandi tiap malam bulan puasa sesudah maghrib. Nah, sudah maghrib mandi sunat. Memelihara sembahyang tarawih sunat. Sembahyang witir sunat. Nah, membaca Al-Quran sunat. Memperbanyak sembahyang sunat, sunat jua. Memperbanyak amal saleh, artinya pahalanya berlipat ganda. Mengintai-ngintai malam Lailatul Qadar, nah, berbuka atas yang halal, mengintai berbuka atas yang halal. At-tausi'ah alal iyal, memberikan keluasan pada keluarga. Misal nang biasa anak dibarii 1.000 sehari, kalau Ramadan 2.000. Tausi'ah alal iyal. Biasa membari bini sehari misalnya ongkos di dapur 10.000, kalau Ramadan 20.000. Tausi'ah alal iyal, itu sunat. Kemudian lagi tarkul lagwi wal musyatamah, meninggalkan yang sia-sia dan cela mencela. Bawawadaan, bacelaan, bahuhuwalan di bulan puasa. Meninggalkan itu adalah sunat. Artinya mendukung untuk menambah nilai pahala puasa. Nah, kemudian lagi yang perlu kita ketahui adalah makruhatus saum, yang dimakruhkan pada waktu puasa. Pertama, al-alaq. Alaq ini adalah mengunyah-ngunyah sesuatu. Dikunyah-kunyah nang apa kah di muntungnya, nang kada berasa apa-apa kada dikunyah. Mengunyah sesuatu untuk menimbulakan liur. Nah, dikunyah, dikunyah, kunyah, kunyah, kita beliur, tagok liurnya. Mengurangi haus. Asal jangan menimbulkan rasa, dan nang dikunyah itu jangan sampai tahambur di muntung. Kalau tahambur batal tataguk nitu. Yang kedua, makruh jua merasai makanan. Sadangkah masinnya, sadangkah manisnya dirasai sedikit diilat, nah itu makruh. Kalau tidak ada hajat. Kalau ada hajat boleh aja. Misal pacang menyurungi urang buka puasa, binian pas merasai sadangkah masinnya kada kah, merasai itu aja boleh aja, asal diluak kena imbahnya, jangan ditaguk. Makruh. Yang ketiga makruh besungu. Bulan puasa besungu makruh, nang menyungu sama makruh jua. Makruh jua meluak banyu sesudah buka puasa. Mungkin buka puasa, buka puasa kita ambil buka puasa banyu putih, mau kumur diluak, nah itu makruh. Maksudnya diinum karena ada berkah, berkah puasa di situ. Nang kalima, al-ghuslu bil inghimas, mandi bernyalam. Mandi bernyalam makruh. Walaupun mandi janabah apa atau mandi sunat, apalagi mandi sekedar berdingin-dingin, makruh. Benyalam itu sebukuan awak nah ke dalam banyu sampai ke kepala. Nang keenam, asiwak ba'da zawal, bersiwak sesudah tergelincir matahari. Sesudah azan zuhur jangan bersiwak lagi. Dan lagi makruh jua banyak kenyang dan guring. Makruh. Artinya makan sahur tuh gancang pada biasa. Besangu. Nah, itu makruh. Jadi makan sahur tuh kaya makan biasa. Kaya makan nang kita kada bulan puasa kaya apa? Kaya itu pang. Jangan menganyangi pada itu. Makruh. Wan naum makruh. Banyak guring. Puasa 12 jam, 8 jam guringnya aja. Makruh. Wal khaud fi ma la ya'ni, dan berbuat sesuatu nang kada bermanfaat. Nangapa, nangapa kada bermanfaat. Nah, itu. Yang kedelapan, tanawulu syahawatil mubahat minal masmumat awil mubsarat awil masmuat. Mendengari, mengambil sesuatu syahwat-syahwat yang dibolehkan, seperti harum-haruman, nah, bulan puasa berminyak harum, makruh. Bulan puasa melihat pemandangan-pemandangan nang indah, jangan, makruh jua. Atau mendengari hal-hal nang nyaman, nang indah. Bulan puasa itu makruh jua, ditahan semua itu. Nah, kemudian lagi yang terakhir yang perlu kita ketahui adalah hal-hal yang membatalkan pahala puasa. Puasanya kada batal, pahalanya nang batal. Artinya apa? Puasanya gugur kewajibannya, tapi kada dapat nilai. Nah, yang pertama adalah al-ghibah, kita menyambati urang. Menyambat urang. Mendengarakan pang sama. Jangan handak menyambat urang, jangan handak mendengari urang nang menyambat urang. Sekali kita gibah pada waktu puasa, sudah kada pahala lagi puasa kita. Namun wajib kita meneruskan puasa. Wajib meneruskan puasa. Yang kedua, namimah, anjur atar. Anjur atar dengan tujuan merusak, itu namimah. Anjur atar dengan tujuan merusak, itu namimah. Nang ketiga, al-kadzib, berdusta. Berdusta waktu puasa, sudah kada berpahala lagi puasanya. Walaupun sekali. Nah. Nang keempat, an-nazar lima la yahrum aw lima la yahillu bisyahwatin. Memandang kepada sesuatu yang haram atau memandang yang halal tapi bersyahwat. Memandang sesuatu nang diharamkan walaupun kadada syahwat tetap membatalkan pahala puasa. Memandang sesuatu nang diharamkan walaupun kadada syahwat, batal pahala puasa. Jadi kada kawa urang puasa ni juuk-juuk. Nah, jalan-jalan ka situ kamari, bisukan bajalan, nang buka puasa bajalan, kada kawa. Kenapa? Karena bisa kada kawa menahan mata daripada melihat yang diharamkan. Ini puasanya nol, kada napa-napa. Wajib menerusakan puasa, namun pahalanya kadada. Atau memandang nang halal, memandang bini halal, tapi ada syahwat. Nah, timbul syahwat. Timbul ada keinginan untuk bersetubuh. Maksudnya kaya itu. Itu sudah membatalkan pahala puasa. Nang kelima, al-yaminul kadzibah, urang bersumpah dusta, itu sudah jelas. Nang terakhir, qauluz zur wal fuhsyu wal amalu bihi, perkataan-perkataan yang sifatnya dosa atau perbuatan-perbuatan yang sifatnya dosa, itu menggugurkan nilai pahala puasa. Nah, jadi sudah tahu kita rukun puasa sudah, nang membatalkan puasa sudah, sunat-sunat puasa sudah, makruhnya sudah, nang membatalkan pahala puasa sudah jua. Mudah-mudahan puasa kita tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang telah lalu. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas mustaqim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في جميع المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في جميع الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا كريم الرحمن الرحيم، هذا ببركة شعبان، ببركة المسجد الحرام بمكة، يا رسول الله أنت باب الرحمن. افتح لنا أبواب رحمتك وسهل مقام النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة في الروضة. يا الله يا كريم الرحمن الرحيم، ببركة المسجد الحرام بمكة، يا رسول الله. أنت باب الرحمن، افتح لنا أبواب رحمتك، وافتح لنا مقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. السلام عليك يا رسول الله، السلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى روح حبيب أحمد أبو داود نور على النور، يا حي يا قيوم، عبد الله الأحد الإفكاري، حبيب محمد محمد عيسى، محمد إدريس أبي بكر عسى وجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى روح حبيب بكر عبد العزيز السعداني، ثم إلى روح حبيب علي حسين حافظ الضرر، ثم إلى روح حبيب حسين عيدروس Batang Jakarta، حبيب محمد عيدروس الشرفي، وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعيم الله الظاهر. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعيم الله الظاهر. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعيم الله الظاهر. ربنا، ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا كنا من الخاسرين. اللهم دين لا إله إلا الله ولكل حال ما شاء الله ولكل نعمة الحمد لله ولله في مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون وطاعة معصية حول الله العظيم. اللهم سلامة يا الله وبركة في العلم وصحة في الجسم وسعة في الرزق وطيب الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا وحشة الموت. اللهم هون علينا وحشة الموت. اللهم هون علينا وحشة الموت والحساب. ربنا لا تزغ بعد إذ هديتنا رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا، ربنا أنفسنا وترحمنا من القوم الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. اللهم فرج أمة سيدنا محمد. واستر أمة سيدنا محمد. وارحم أمة سيدنا محمد. وزور أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد، سيدنا محمد. يا الله، يا الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. يا عزيز، يا غفار، يا نعيم، يا مقيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.